Hello, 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 my people. Today, I go tell una one thing wey some people dey hide from una. I go tell una the thing wey people wey dey travel abroad dey enjoy. Dem go dey tell una say, "No come o, no come o, cold dey, e hot, e cold." My dear, if you get your way, come. I go tell you advantages wey dey, wey you go see am, the difference between when you dey for home and when you dey for here. You see, for this place, take for example, you be student, you just arrive, you never get money to buy washing machine, fridge, upholstery, chair dem. Dem go give you for free. No be say dem go even give you. You know say dem here, dem dey upgrade every time. Anything wey come out wey be latest, you go see say dem want to dey upgrade. Most of the time, you go see these things for street. Somebody wey latest anything come out, e go drop the one wey im get before. No be say e no dey work o, e dey work. You go see washing machine wey dey work, dem go put am for outside, dem go say free. If you like am, you go carry am. You go see fridge or freezer, dem go put am, dem go say help yourself for fridge, for washing machine, for chairs. Like these chairs wey you see now, wey dey for this background. I just dey come back from work, I see am, dem put am for road. Dem say free, help yourself. Imagine you just dey come enter the country new. You no know anybody, you never settle down, you no get money wey you wan take buy anything. You go just see fridge, washing machine, deep freezer, chairs, upholstery, kettle, anything. You go see am, somebody go just leave am for street. E go say, "Help yourself, free." If you like am, you go carry am. You see that chair wey dey, that upholstery wey dey roll for background so, na for free. No be nothing do am o, no be say anything do am, but because dem wan upgrade, dem go keep am. If you like am, you go carry am. Assuming you just dey enter the country, you never know anybody, you no get money to buy anything. For a start, you can use that chair, that upholstery, you can use it to start your life. You see, na for where for home, for Nigeria, you go see somebody keep this kind chair for road, say for free. Na where you go see am. Plenty advantages dey o. The other day I make video, I say if you wan come the country where I dey, dem dey give free cup of tea. Somebody say na only cup of tea. That one na just joke I joke. Benefit plenty. No let anybody deceive you o. Say no come, no come, no come. Na lie. Better dey. If you work, you go see wetin you dey work for. Eh? So, no let anybody deceive you. You see that upholstery wey I dey play so, na free. Dem put am for road, say, "Take if you like." The person wan upgrade to another level. Na so e be. Free things, e full everywhere. No let anybody deceive you. I don go be that. Okay, bye.